Los ganaderos europeos comparten problemática. No hay precios mínimos y eso favorece a la industria. En España el gobierno quiere imponer unos contratos que también se decretaron en Francia, pero que no dan garantías. Y en Austria son las cooperativas las que imponen precios. un contrato como o que se plantea donde non hai previamente unha negociación colectiva dos precios é obligar os produtores e produtoras de leite a entregar, a firmar un cheque en branco, por decirlo de alguna maneira. O ministro vai meter sobre contratos de durada determinada de 5 anos, de contratos de 5 anos que son prevus, Non vou a aucune modificación. Isso amenará nada do todo se non há de negociación colectiva e de organización colectiva dos produtores para efectivamente fazer pressão suplementar. Das ist das Problem. Dieses System Also rein rechtlich haben die Bauern, uh, sind die Bauern die Besitzer der Molkereien. Ein Problem, das die Produktion im Zufall der kleinen Explotationen konzentriert und sich auf die Europa-Liberalität des Marktes beschleunigt. Die Konsequenzen, die es geben wird, sind eine Wettbewerb zwischen den verschiedenen Regionen, zwischen den verschiedenen europäischen Ländern, im Zufall der Occupation des Territorien. Und in Wirklichkeit ist es in Österreich aber schwierig, uh, auf diesem freien Markt zu bestehen, weil die Landschaft... Las peticiones una negociación colectiva que fije precios mínimos y una regularización del mercado.